Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 19, a neu 11 pan 28na sungah Topa Jesu in eite bang hilh hiam cih leh hong piaksa talente, pilna siamnate i met bawl ding hong deih ahih manin thugentehna khat nei hi. Hih thugentehna sungah bangci bangin a gen hiam cih leh, mi thupi khat in ah kumpi za a ngah khit ciangin a ciah kik dingin khual gamlapi ah a zinkhia dingin kithawi hi ci. Tua paina ah a kithawi khit ciangin a pai ding ciangin ah a nasemte mi 10 sam in ah tuate pen dangka pek khat ciat pia hi ci. Tua khit teh amah a pai khit ciangin a kumpi za tawh hong ciah kik ciangin ah a nasemte sam kik in ah a met bangzah ngah cih thei nuam ahih manin amah ciah kik ciangin ah a nasemte hong sam kik hi. Tua sap kik ciangin ah tua kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, a masapa a dot ciangin a masapa in ah, kumpipa aw, nong piak dangka pek khat sung panin a met pek 10 ka ngah hi ci-in ah pek 10 ap hi. Tua ap tak ciangin ah amah in ah bang ci hiam cih leh, a hoih nasempa aw, na hoih na sem hi. Thuneu mahmah khat tungah muanhuai na hih manin khuapi lian 10 na uk ding hi ci-in ah khuapi lian 10 uksak hi. Tua khit ciangin a nihna pa kiangah a pai ciangin a nihna pa hong pai in a nihna pan bang ci, Topa aw, nong piak sum pek khat tung panin ah a met pek nga ka ngah zo hi ci hi. A Topa in amah kiangah, nang in khuapi nga na uk ding hi ci-in ah khuapi nga uksak hi. Tua panin ah a thumna pa in hong pai ciangin ah bang ci leuleu hiam cih leh, Topa aw, na sum pen, nang pen na sep loh na bawl loh tung pan sum met a deih na hih manin na sum pen hiah puansia tawh tun in ah leisuah ka phum hi ci-in ah pia in ah, hiah a met pek khat nong piak cin pek khat man pia kik hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih a gentehna a genna in ah hih pa a deih lo in ah, tua mipa pen kei a met a deih ka hih leh bang hangin ah ban ah na koih lo na hiam, sum khaknate khia na koih lo na hiam ci-in ah tawng in ah ama a lakhia in ah hih 10 a met a ngah pa kiangah pia hi. Tua ahih manin ah a nei lote tung pan a neih sunsun kilakhia ding hi a cihna hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in ah eite bang theisak nuam hiam? Ei i nuntaknate sungah Topa Jesu in piak thuphate ama a dingin a met tampi i zat theih ding hong deih hi cih phawk ni. Pek khat tung pan 10 a mette in ah tampi kipia beh zaw lai hi. Tua ahih manin ah aman na tampi pia hi. Eite zong i nuntaknate Pasian in hong pia ahih manin ni tawp ni ciangin ah thu hong khen ding a, nang tungah kong piak na cidamnate, na pilnate, na hauhnate bangin zang na hiam ci-in ah hong sit kik ding hi. Tua ahih manin ah tampi a met i bawl ding kisam hi cih hong theisak hi. Tuni-in ah eite in ah Pasian i muhdan bangci mu hi hiam? Hih a masa pa le a nihna pa in ah Pasian piak talent pen hoihtakin zang hi. A thumna pa in ah Pasian in ah pek khat pia napi in ah Topa in pek khat a piak pen lei sungah phum in ah a siapa kiangah nang pen na sep lohpi ah a met deih ci lai hiam? Tua ahih manin tuni eite khat ciat in zong hih nambat thumna pa bangin ah i nuntaknate Pasian in cidamna hong pia, lungnopna hong pia, ahi zongin hong piak thupha tampi hong pia mah taleh Pasian nangawn a it zo lo a, a lungkim thei lo zong mi tampi om kha ding hi hang. Tua ahih manin eite in i kikhel ding kisam hi. Tua banah piakkhiatna cih i theih i neihnate i met bawl ding. Tuni-in ah eite in ah sawm a khat nangawn zong manman a pia zo lo tampi ki-om lai hi. Tua ahih manin ah i talent-te a met theithei in tampi pia lehang Pasian in tampi hong pia beh ding. Tua hi-in ah kha nuntakna zong i ngah nading hi-in ah hong theisak hi. Tua ahih manin eite in ah i ngah thuphate Pasian adingin zang siam in ah i nuntakpih zawh nadingin le mite adingin zong kha nuntakna ngan i zat siam nang. Tuni i nuntakna Pasian hong piakte ei bek in ah vantung gam a tunpih lo in midangte zong vantung gam i tunpih nading i hanciam ding hong deih a, Pasian piak thuphate i met bawl ding hong deih hi cih phawk in ah i nuntaknate sungah Pasian adingin nungta in i theih thute, i neihnate a met theithei in Pasian ading, ei ading, mite adingin ah i zat theih nangin hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.